Fydd yr hyfforddau yn ymuno yn rhan o dîm brwdfrydig sy'n mynd o amgylch safleoedd ni i gwrdd â rheolwyr safle i sicrhau bod yr adeilad wedyn yn saff o safbwynt diogelwch asbestos, diogelwch tân a diogelwch clefyd y lle'n filwyr. Yn ogystal, bydd ar ôl y cyflwr yn cael ei wneud ar yr adeilad, wedyn mae o yn faes weddol eang. Dwi'n meddwl bod y maes adeiladau yn faes eang, cyffroes, digon amrywiaeth, ac yn wedig yn y maes yma, y swydd yma, da ni'n just yn edrych ar adeiladau fel y cyflwr, a da ni'n sbio ar ochr diogelwch hefyd, felly digon amrywiaeth yn y swydd yma, dwi'n meddwl. Yn gyntaf, fydd y hyfforddau yn cymwyso yn y 3 maes, sef tân, asbestos a legionella, ac yn dilyn hynny, fydd o wedyn yn dilyn i'r radd meistr yn arolwg adeiladau. Dwi'n meddwl bod hwn yn gyfle euraidd i rywun drio am y swydd yma. Mae hon yn gyfle gyffrous, mae'n gyfle i weithio yn y marn i, yn y rhan prydfertha yn y byd o gwmpas Eryri a Gwynedd. Ac hefyd, dwi'n meddwl bod yn gyfle i dilyn gyrfa yn y Gymraeg, ac i fi mae hynny'n hynod o bwysig. Wedyn, dwi'n meddwl bod hwnna'n bendant yn fantais.